Moie mäin Décken, moie mäin Décken. Komm, komm eraus do, komm. Ma John, ech bréch der Holz. Hues du Holz do uewen? Jo. Jo, jo, méi wéi s du's brauchs nach de Moien. Dofir kriss du's nimmi geschnidden. Na, da geet et. Oh, ech sinn hei op der VDI opgewuess an du sinn ech bei d'Entrepreneur gaang an du bei d'Arméi an du op d'Schwaarz. Fir d'éischt am Stolwierk an du an de Park. Jo, bis d'Pensioun. Jo, ha, wat hu mer schonn alles zesumme gemeet. Oh mei. Hei, hei. Nach just keng Mass gedingt, he? Jo. Wakotanka! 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 Dat heescht, dat ass eisen Herrgott vun de Sioux. Jiddweree säin Hobby, he? Ech hu mäin Zuch, hien huet seng Indianer a mäin Eisen, a méi brauche mer nit am Liewen. Lo nimmi, he? Fir eise Wale gutt lass war. Allez, allez, Joe. Ciao. Ciao. Dat war een e Kolleg vun der Schmelz, huet gesot, Wëlls de den Indianer? Ech sot, Jo. Sot, Bréng mer dee mat. Mat deem do ass et ugaangen. Le loup blanc. Der weisse Wolf. An du ass viru gaangen. An du kumm den de Sitting Bull, Crazy Horse, de Red Cloud, de Joseph, an du kummen déi aner. Ech hu bei enger Fra geschafft, ech hunn hir erausgehollef a fir de Merci huet se mer dat Bild do gemeet. Net dat war net virgepickt an näischt, dat war vun der Hand gemeet. Dat war mir ee grousse Merci fir e puer Suen, jo. Dat do ass meng Wiederstatioun. Ech muss erausginn, an ech wat ech maachen, ech kucken de Kamäin. Da weess ech, oh, halt, wann e vu Péiteng kënnt, och wann et reent, normalerweis kënnt de Reen vun do, ne? Mee wann de Reen vun do kënnt, also dann ass et Reen mit Péitenger Wand. Reen des mi Unverstand, da kënnt et. Ah dach, dach, kee Geck. Dat do ass déi schwaarz. Do feelt nach een. Entweder ass se gesprongen oder gat, mee dat do ass déi schwaarz. Jo, an dunne sinn d'Huesen. Hues dat och gefilmt? Jo, dat ass gutt. Ech sollt dach näischt weider dat an deem Wieder hei hues näischt weider ze dinn. Halt eng Chantier propper, bass ëmmer propper. Bon, ech hu se virgëschter ganz Strooss gemeet, jo. Jo, jo. Ech fänken net un, do e Stéck, e Stéck, e Stéck, e Stéck, meng et bis do awer an da komm ech déi aner Säit erëm erop. Kenns deng Nopere jo. Déi, déi gutt, déi gutt si mat där. Bass du gutt mat hinnen? Ok? Voilà. Dass dat wat zielt. Dass dat wat zielt. Friddenspäif. Komm ech net drun. Komm, huel se hei baussen. Ech léiwer huel se hei baussen. Dat ass meng Welt. Doheem hues näischt ze soen. Déi doen, déi äntweren der net. Wann ech elo giff an der Euromillion wannen, ech giff elo 100.000 Milliounen, egal, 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 ech giff ni hei fortgoen. Nee. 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 Dat ass e Stéck vum, vu mengem Buedem. Jo. 10 op 7 ginn ech an d'Bett. 12, 10 op 12 stinn ech op. 3 Auer, 10 op 3 Auer ass, wann ech mäin Tour hei ronderëm. Jo, ginn ech bis do rauf, hunn ech déck Lut, weess de, fir ze kucken, ob eppes do ass. Dat ass fir eis mech ze verteidegen an fir d'Haus. Wann ee kënnt, dann huet en eng. Jo. Ech war keng Gendarme. Ça va toi? Ça glisse hein? Ah bah oui, aujourd'hui c'est pas le jour hein. Ja, c'est dégueulasse ici dans le chevre. Oui. Eh Joe, tu te souviens quand t'as fait peur à mon copain ici Ah bah oui. Ah. Une très belle anecdote avec notre ami Fif. Un jour, j'ai un ami qui m'appelle et qui me dit euh, Tu pourrais pas me prêter du matériel il, est, il avait besoin de matériel. Donc, euh, je lui avais laissé une clé de, de, de mon garage ici. Et il est venu ici chercher le, le matériel qu'il avait besoin. Et euh, il me téléphone dix minutes après. Et moi, j'étais en route. Et il me dit Écoute, euh, j'ai pris le matériel dans ton garage, j'ose pas sortir. Il y a quelqu'un qui m'attend devant avec une machette. et c'était notre ami Fif qui avait vu un, un inconnu entrer dans le garage. Ah, je, donc, je ne connaissais pas. Voilà, Bon. c'est bien, c'est comme ça qu'il faut faire. Au début, on construisait, il est venu nous donner un coup de main euh, pour faire un mur. Et puis, quand on a eu terminé le mur, ben, je suis allé le voir en lui demandant, écoute, euh, est-ce que je peux te donner une petite pièce parce que tu as quand même travaillé. Et on s'est presque disputé parce qu'il a eu une phrase formidable. Il m'a dit, moi, je t'ai demandé du travail, mais jamais d'argent. Donc du travail, on peut lui en donner, mais pas de l'argent. Il n'accepte pas. Il, il travaille avec son cœur. On est copains, on est copains. Exactement. Voilà. Dee Wäissen ass e Knaschter, verstees de? Dee Wäissen, dee schäisst dech un. Déi Leit, déi waren éierlech. Jo, dass de Wäissen dech driwwen huet. Mat hirem Whisky a Kompanie, jo. Ech géif gär dohinner goen, ech hätt de Fliger, jo, jo. Bei der Arméi sinn ech Helikopter geflunn, ne, matgeflunn, ne. Et huet mer näischt ausgemeet, mä esou, ne. An ech vill Saachen aus Amerika oder Kanada, mä dohin giff mer Spaass maachen. Ech giff ni méi erëmkommen. Et ginn zwou Doudolueden. Ka kaschten wat wëllt, mee et ginn zwou Doudolueden. Deen do dee geet mat an deen doe vun der Fra. Jo, ech loossen näischt. An dann, wann ech weess, dass de leschten Dag ass, hei voll Bensin, ee Fixpneu dran an ech um Canapé. Mee verspreet iwwer d'Fonderie an iwwer de Cactus. Eng Stéck iwwer d'Fonderie an e Stéck iwwer de Cactus. Weess de wat, de Cactus, do komme se all Dag no der kucken. Op e Kierfecht kënnt keen no der kucken.